Hello mo sa mga Bicolanos all over the world. Yeah. So, kumusta man po kamo ngunyan? Hope okay man po kamo. Yan. And if tayo po kamo okay, just listen to this podcast and hope I make your day happy again. Yes. And I'm your host, Polan, for today. Sorry. My name is Don Peter Madera Negro. And now you're listening to the episode 18 of Kaulay Podcast. Yes, Kaulay Podcast is powered by DV Production. Yan. So, bago po kita maluwan sa pinakasapit po this episode, yan, may announcement po ako na i-share sa inyo. Yan. Halos announcement yung na-share ko kung lugod na nakaging episode. Yan. Pero okay lang yan. At least, ma-inform ba kamo sa mga pagbabago sa podcast na Guaman, yada. Okay, yan. So, 'di ba sa mga followers ko from the start, 'di ba na-mention ko kayo na once a month na ako ma-upload ng podcast episodes. Yan. So, ngunyan, babaguhin ko na naman ito. Sorry guys, Actually, ano yung reason ko sa pagbabago? 'Di ba, kayo once a month ang pag-upload ng episode. Yan. So, poon May 2026, twice a month na po ako ma-upload ng podcast episodes. Yan. So, sabihin ko sa Indo yung dahilan, syempre. Narisa ko kaya na sa mga podcast episodes ko, lang siya, mga less than 10 to 15 minutes. Arog talaga ka ng length kang podcast Tapos ay ibang bakang mga podcast, halos mga 30 minutes pataas yung episodes ninda. Nagsasarong oras pa nga ni. Pero hindi kaya ang Kaulay Podcast is hininguwata na maging short yung podcast episodes para dawa pa di man masyadong malanggag yung mga listeners and dawa baga short yung length kang podcast episodes, at least may dakol man sindang lessons na makukuha at the end of the episode. Yan, okay. So kung twice a month na kita ma-upload ng podcast episode, so noarin ko kaya siya pwedeng i-upload. Yan ba, mahipot nito. So every first and third Monday of the month ko po i-upload ang kada podcast episodes niyan. So pagi kayan guys, dahil na kamo mahalalangkag sa paghalat sa bagong episodes yan nga na yung na-release ko. Baad tig-isip ko man kamo baad malangkag kamo sa paghalat kang podcast episodes ko, tapos mga less than 10 to 15 minutes man sa napalan yung length kang kada episode yan. Kaya para day kamo malangkag, twice a month na tayo mag-upload yan. Diba, tigigibo ko ng captions yung kada podcast episodes. Yan, hinguwang ko na bago ko i-release yung kada podcast episodes, mag-ibuhang ko na ng Tagalog captions yung every episodes para ma-enjoy man kan mga listeners outside Bicol region yung podcast episodes. Yan, okay. So yan po yung announcement for today. Hope nag-enjoy po kamo sa announcement natin na twice a month na kita ma-upload ng podcast episodes. Yan. So maduma na po kita sa sunod na part kang episode 9 featured Bible verse. Yan. I really love this segment talaga. Ang part daw paano baga daw kita ning Bible verse na pwede tang may hurap-hurap o maisip-isip pagkatapos nindong madangog ang podcast episode na yan. Okay, so gusto ko sa inyo guys i-share yung sinasabi di sa Talinhaga 17:17 or Proverbs 17:17. Magaya ng Bible verse na ini, lalo na pag may problema kitang inagihan. So tano kaya bad may hapundo. So uni po yung sinasabi kang Bible verse. Ang tunay na amigo nagpapahiling ng pagkamuot sa gabos na panahon. Asin sarong tugang na namundag sa panahon ng kasakitan. Man po ang English na verse kan Bible verse na ini. A true friend shows love at all times, and is a brother who's born in a times of distress. Yan, magayang baga yung Bible verse tangon yan. Parang pinapahiwatig yung tunay na definition kang totoong kaibigan. Sabi nga diyan, totoong amigo nagpapahilit ng pagkamuot sa gabos na panahon. Yan.
So, ano po kaya yung itinutukdo kang Bible verse na ini? Yan. So, talagang na-mention ko sa Indo. Tinutukdo ng Bible verse na ini yung kung ano ang definition kan totoong friend. So, ang totoong friend, according sa Bible verse 19, is papahiling ni pagkamuot sa gabos na panahon. Di ba? Magayon guys sa pagmati na igwa ka ng friend na halimbawa, may problema ka. Yaon siya para damayan ka, pakusugon ka. Yan. So, yan din po yung itinutukdo din kang Bible verse na ini. Para maging totoo kitang kaibigan sa saro, dapat na pahilingan ta siya niyang pagkamuot. Yan. Tapos, sabig di, sarong tugang na namundag sa panahon ng kasakitan. Halimbawa, yung friend mo is may problem na dinadara, ginigibo mo yung best mo para ma-comfort siya, stay by his or her side, para dahil niya mamati na nagsusulo siya sa inagihanta. Yan. Kasi guys, di ba sa life, na may problem may kanya-kanya ng problem na inagihan. And natural sana na mangluya kita or gusto tang sumuko. Tinutukdo man kang Bible verse na ini na inot para maipahiling yung pagiging true friend. Dapat tawangan mo yung friend mo sa panahon na nagsasakit siya. Haputon siya kung anong pangangaipon niya. Damayan mo siya and dapat yung ka sa side niya in the times of distress. Tapos ikadua, kung halimbawa kita naman ang nasasakitan, halimbawa kita man yung may struggle sa life. For me, ang Diyos mapadara siya ng friend na arog kainin, sinasabi sa Bible verse, na amigo na nagpapahiling ng pagkamot sa gabos na panahon. Totoo talaga ini siya guys. Tapos ang yan, may problem akong dinadara. May talaga akong masabihan kung paano ko siya i-open. Kaya nag-message ako sa sarong kong friend. Somehow, ginibo niya man yung gabos para ma-comfort ako. Even though, aram ko man na may inagihan siya. Kaya, thank you very much talaga na may arugan ka tong friend. Yan. So, yan po yung itinutukdo kang Bible verse na inina. Para maging totoong friend, magpahiling ka rin pagkamuot sa iya, damayan mo siya sa panahon kang kasakitan. Yan. Tapos, if kita naman yung nahihirapan, always remember guys na ang Diyos mapadara sa to ng totoong friend na dadamayan makita sa panahon ng kasakitan. Yan. So, bago kita madawan sa pinaka-topic yan, gusto ko na nidagdagon ini. Halimbawa, guys, pag nagko-comfort kita sa friend mas magayon guys, pag-isipan tang maray yung words na isasabi ta sa iya. Tabad kaya makataram kita ng words na imbis na mapapusog siya, mas lalulugod mamati niya na nagsolo siya. Halimbawa, ngunyan, may naagihan ako sa pamilya ko. Sabi ninda, pagpasensyahan nindong taong ini. Okay din na pagpasensyahan. Kaso guys, here's the problem. Bago ko pagpapasensyahan yung taong ini, kaipuhan ko man pagpasensyahan yung sa diri ko ta. Diba na-mention ko na sa previous episodes yung namamatian ko. Nahihilang ako, kaya kung pagpasensyahan. Yung negative thoughts ko, yan. Even though I'm doing my best na pagpasensyahan yung taong ini, mahirap talaga. Kaya yan, for me, mas magayon talaga guys na instead na advice ang itaunin do sa person pag may problema siya, mas magayon na damayan mong niya siya. Tapos pag nag-open siya sa indo, magdangog lang kamo, di muna kamo magtaranta. Pag nadangog na nindo yung side niya, dumanin dumaaraman kung ano talaga yung pangangaipon niya. Na pagi man kaiyan, matatabangan nindo siya na dahil nakukulgan ang buot niya. Yan. So, napahalo yung featured Bible verse ta. Yan. Pero at least, baga kaya, self-improvement man baga kaya bago kita magsabi ng tataramon sa friend na nagsasakit, think twice muna. Tapos, i-imagine nindo guys kung ano kaya yung inagihan niya. Bago kamo comfort sa iya para daw dahil ma-feel kang friend nindo na nagsusolo siya. Okay, yan, napahaloy na pala. Yan, so doon na kita sa pinaka-topic for this episode. Comfort cards version 2 yung gagamiton for today's episode. And nasa category siya guys, kan self-love. Yan. So, kung gusto niyo guys mag-join sa Q&A for this episode, mag-comment lang po kamo. Okay? Yan. So, sabi kailan ka huling tumingin sa salamin at nagsabing mahal kita sa sarili mo? Kailan ka huling tumingin sa salamin at nagsabi ng mahal kita sa sarili mo? Yan. So, if ako guys, ang hapoton, never ko talaga nag-iibo. Nag-ano sana ako sa salamin
taga. Pag halimbawa, feeling ko kung may muta ako, yan, muta talaga. O kung may ati sa mukha ko, yan. Pero yung sabihin mo yung self mo na I love you in front of mirror, yeah, English talaga. Di ko pa daw na-try. Aram ni nung guys, yan, dahil nga sa problema, tapos minsan baga may pagka-perfectionist ako. Every time na napapasala ako, aram nindo ko ano sinasabi ko sa diri ko, palpak ka, buha-buhahan ka. Makulog talaga yung words na sinasabi ko sa diri ko. Tapos yan, ang ending, nagpababa lugod ng self-esteem ko o tiwala sa diri ko. Siguro reminder naman yung card na ini na dapat dalasan ko man na sabihin sa diri ko na mahal ko ang self ko para daw magabot man yung time na nasakitan ako, madi-discourage ko. At least, di ako tulos-tulos masuko. Yan, so from now on, gibuhon ko na daw sa diri ko. Daw may yung salming, sasabihin ko na lugod sa diri ko na I love you. Yan, okay. Since never ko yan nag-ibo, let's do it now. Okay. Yan, uni po yung nasa likod kang card. Sabi pag hindi dapat to bihira. Self-love must be spoken more often than you should. Yan. So, somehow tama din yung card na yun na dapat bakong bihira na sabihin sa dirita na alam natin yung self-ta. Lalo na baga pag may achievement ka lang nag-ibo, makakadagdag yan na mahiling yung halagata. May pagkataon baga na dahil nahihiling yung halagata. Yan. Pero for me guys, kung masyado nating mahal yung sarili natin, mabot na yan sa punto na nagiging selfish kita or narcissist, Gen Z word. Yan. Ang aram ko sa narcissist is sobra yung pagmamahal niya sa sarili niya. Yan. So, hingawa mo talagang na mabalance yung self-love na para daw paano di kita makatapak sa iba, and at the same time dahil man kita masuko kasi pinapahalagahan tayong sarili ta. Yan, so yan na po nagtatapos ang episode na ni. Hope nag-enjoy po kamo. So ano po ang masabi nindo sa episode na ni, mag-comment lang po kamo. So I'm your host for today. My name is Don Peter Madero Negro, and hope magkairibanan giraray kita sa susunod na episode. Bye bye.